zot tout lézami, koman i lé ? Bienvenue dan Pure Local, la nouvèl émisyon, linstan kiltirèl ke nou vé partaz ansanm dan kèr nout péi. Zordi, vréman, moin lé kontan parske sé in not létap ki pas. Kom la vi i vé, kom di banna, ti pé ti pé ou avans. Nou lé dan lé Zayenn, nou lé an plin dan lo kèr nout péi. Zordi, nou va propoz azot touzour de dékouvrir touzour dé nouvo zartis. Touzour de dékouvrir, bin, i rakont zistoir, nout natir, nout kiltirèl, koman nou viv sa, ti pé ti pé. Tout dabor, mi di touzour in gran mèrsi a tout sak i suiv anou, tout nout bann zaboné sur YouTube. É dayèr, bin, néna kékshoz osi i atann azot. Nou sa di azot a la fin de lémisyon. Pé di azot vréman, rozoinn anou mintnan sur la nouvèl kréasyon ke nou la pou fé. Ma di azot sa apré, mé bon. Mé zordi, nou néna osi bann zartis ki sort vréman in pé dan tout koin. Lorden Faya sera prézan avèk nou, lézami, mé sèt foi-si avèk New Band, banna sera an live pou zot, pou donn azot vréman lo gou, la natir, lo zafèr, lo rèspé. Ékout sa bien talèr. Apré, nou nora osi in artis ki sort Troi Mar. Troi Mar, ou koné, Daniel Waro i shant sa in ta. Sa maloya, sa dan kabaré. Bin, néna in gramoun i sort laò, i apèl Ti Kaf. Li isi, in artis, li vien donn anou son manièr, li vien mont anou in pé osi kosa li lé kapab fé. Nou akèy ali talèr. É nou oubli pa, si la natir, nou nora osi domoun i vien rakont zistoir. Nou nora in madam, i apèl Madam Pié d'Boi. Bin, ali sera la osi avèk zot. Nou va fé vréman ékout azot in pé, mé kosa nou lé kapab fé zordi. Pure Local, nou lé avèk zot, lézami, nou lé ansanm zot. Zordi, zot nora vréman a dékouvrir nout kiltir. Lash pa. Mèrsi a tout lo moun ki suiv anou. É nou lé ansanm zordi. Yéva lo pèp. Boum, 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 boum. Pure Local. Nou komans tout suit avèk lo live de Lorden Faya. Yes I, in gro big up ali. Pure Local lé la avèk zot zordi. Nou tout ansanm. Yéva lo pèp. Yes I, koman i lé La Rényon ? Bonjour à toutes. Bonsoir si i fé nuit, yes I. In gro big up Pure Local. Yes I, in gro big up New Band. Original sa. Ti morso i ariv, i apèl Kilowatt. Si zot la pa konpri, donn in pé pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé dé mésaz, de tempo an kalité, sinplisité, apèl ali reggae. Kiltivé par lasistans Bondié. Shak zour ki pas, santé a fèr ankor pli myé. Pou fé évolié tout sak nana lié d'èt évolié. Pou fé évolié tout sak nana lié d'èt évolié. New Band i pran son lanvol, divinité i donn la fors. Alé rodé kisa i lé, la vot la pa la mienn, rèspé, sé lèpsom, ansanm. La roshèrsh la amené a trouvé sak nana pou fé èksplwaté potansièl. Zis an fézan gingn léspri la zèl. A 100 % konsomé du réèl. A 100 % konsomé du réèl. Si zot la pa konpri, donn in pé pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé dé mésaz de tempo an kalité, sinplisité, apèl ali reggae. Kiltivé par lasistans Bondié. Shak zour ki pas, santé a fèr ankor pli myé. Pou fé évolié tout sak nana lié d'èt évolié. Zoué dousman. Prézan, devinan, bazé sur in baz d'intuision. Mi argumant pou lé I don't understand. Dan lo kèr, j'ai la fors, la konfians. Mon pansé mi dévoil via mon bwat vokal. Spiritualité fini bien ranforsé. Mi roul pa si la may, mon léspri fini dékalé. Ousa na la richès spirituèl, tou lé zour laba mi la pou loué. Ay, si zot la pa konpri, donn in pé pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé dé mésaz de tempo an kalité, sinplisité, apèl ali reggae. Kiltivé par lasistans Bondié. Shak zour ki pas, santé a fèr ankor pli myé. Pou fé évolié tout sak nana lié d'èt évolié. Pou fé évolié. Solo ! la pa konpri, donn api pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé lé mésaz de tempo an kalité, sinplisité. Apèl ali reggae. Kiltivé par lasistans Bondié. Shak zour ki pas, nou té afèr ankor pli myé. Pou fé évolié tout sak na lié d'èt évolié. Pou fé évolié tout sak na lié d'èt évolié. Si ou la pa konpri, donn api pou konprann. Travèrsé dan la vibe, mi èksploz lé kilowatt. Pou fé pasé lé mésaz de tempo an kalité, sinplisité. Apèl ali reggae. Kiltivé par lasistans Bondié. Shak zour ki pas, nou té afèr ankor pli myé. Pou fé évolié tout sak na lié d'èt évolié. Pou fé évolié tout sak na lié d'èt évolié. Yes, I am. Yes, I. Alor, nou anvoy le proshin morso. Thank you, mama. Sa sé pou dir mèrsi nout mama. Yes, I. Parske banna la donn anou la vi. Yes, I. Nou sava, nou bon? Oh, dédikas arienk pou toi. Oui, dédikas arienk pou toi. Oui, dédikas arienk pou toi. Yeah. A ou mèm momon, la pran soin de moin. Tout o lon mon lanfans, la tenir mon min. Lédikasion, moin la konpri, sé le rèspé pou otrui. Mèrsi pou la vi k'ou la donn amoin. Mi rapèl kan ou tousèl ou té o four é o moulin. Tout sa pou ke mi té mank de rien. Mi na la voi san pou ou. Mèm ékrir in roman san fransé. Parske san ou dési la tèr, sa mèm noré mèt patatir. Mèrsi pou la vi k'ou la donn amoin, ma fé manièr pa kas tout richès la. Mon kado dia, totalité rèspé mama. Oh oui, mi èm aou. Oui, mama, I love you. I love you. Mama, sé méshan zordi. Oui, sé parske lo kèr i domann pou kozé. Kan bonpé tanpèt nou la travèrsé, sa mi rapèl bien, é bin, dan le tan pasé. Oh, mama, sé méshan zordi. Oui, sé parske lo kèr i domann pou kozé. Kan bonpé tanpèt nou la travèrsé, sa mi rapèl bien, é bin, dan le tan pasé. Elle s'est battue fort, a su tenir le coup. Pou joinn lé dé bout, mèm si sété pa fasil tou lé zour. Obligée de se fondre dans deux rôles. Dieu seul sait que cela, non, ne fut pas drôle. Totalité respect pour son amour. Totalité respect pour sa bravoure. Totalité respect pour ton éducation. Mama, oh mama, sé méshan zordi. Oui, sé parske lo kèr i domann pou kozé. Kan bonpé tanpèt nou la travèrsé, sa mi rapèl bien, é bin, dan le tan pasé. Oh mama, sé méshan zordi. Oui, sé parske lo kèr i domann pou kozé. Na bonpé tanpèt nou la travèrsé. Sa mi rapèl bien, ébin, dan le tan pasé. Oh, mama, mama, eh, eh, ah. Oh, mama. Oh, mama. Zoué dousman, New Band. Alor, sèl-la sé dédikas pou mon mama. Pou zot mama. Yes I. Èske na domoun tèr la i èm zot momon vréman ? Fé dézord, silvouplé. Yes I, yeah. Parske banna i koné la soufrans, port anou, donn anou la vi. Yes I. É bien souvan, sé le bann sèl moun i port traka pou nou ziska la fin. Yes I, yeah. In gro big up osi a tout lé momon ki sa déza parti. In gro pansé pou zot. Yes I, vèy si sèt bèl mama isi ba. Longue vie à nos mamans. Mama, si mi shant ozordi, wi, sé parske lo kèr i domann pou kozé. Na bonpé tanpèt nou la travèrsé. Sa mi rapèl bien, ébin, dan le tan pasé. Oh, mama, si mi shant ozordi, wi, sé parske lo kèr i domann pou kozé. Na bonpé tanpèt nou la travèrsé. Sa mi rapèl bien. Drum and bass. Yes I, Olivier. Je mets une petite mélo pour terminer cette morceau en douceur. Pour les mamans, ça. Mama. Réel big up pou tout lé mama. Fé in ti kou dézord pou lé mama, silvouplé. Yeah! Yes I, yeah. Bientôt la fête des mères en plus. Alor, nou kontinié. Ti morso i ariv, i apèl Unique. Yes I. Parske nou tout tèr la, nou lé inik. Inn konm nou, na poin dé. É sa, mi pans ke nou tout lé konsian. I fo nou ékspann nout potansièl é nou éséy alé le pli loin posib ke nou gingn. É fo pa nou éséy pa é di na pa gagné. Yes I, yeah. Nou sava ? Yes I, yeah. Gro big up Pierre Local. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm nou na poin dé, sé sa ki rann anou inik. Èksplwat tout potansièl, élèv ali ziska sièl. A la réisit n'inpoz okin limit. Kroir an ou sé la klé inivèrsèl pou pa rès sélé dan préjijé lézot la. Ou sé ou, in pé sé tou, fé k lé jalou, pli ba ke tèr vé oir aou. Ou sé ou, in pé sé tou, fé k lé jalou, pli ba ke tèr vé oir aou. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm nou na poin dé, sé sa ki rann anou inik. Pas a pas, zoizo la, li fé son ni. Brindi pa brindi, son foiyé li konstrui. Prandra lo tan ki fo, di moman k son fami lé a labri. Kèl na fout dé ondi. Pran pa pèr ki ta kras konm in solitari la yo. Kroir an ou sé la klé inivèrsèl. Ou sé ou, apré sé tou, fé k lé jalou, pli ba ke tèr vé oir aou. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm nou na poin dé, sé sa ki rann anou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm nou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm ou na poin dé, sé sa ki rann aou inik. Inn konm moin na poin dé, sé sa ki rann amoin inik. Mé inn konm nou na poin dé, sé sa ki rann anou inik. Lé bon, lé paré pou rofé l'intro. Prochain roulement. Yes, sa ya. Zot la konpri, in, zot tout lé inik tèr la. Yes, sa ya. Alor, sé le live en direct, in, sé... Yes, sa ya. Big up massif. Alor, le ti morso i ariv la, yes, I. I fé an danzé. An danzé, parske isi nou lé vréman an danzé. Koméla, bin, na pi le droi alé la pès, na pi le droi fé rien. Mé sa, i fo nou dénons in kou. Zot lé pa dakor, zot ? Ditou. Yes, sa ya. In ? Anou, sa va. An danzé. Ayo, Salaman. And I'm Mister Lord and coming to push out in the mic again. Yes, I am. Isi, mon péi, la vi n'ariv an danzé. Isi, mon péi, in pé tro d'inégalité. Isi, mon péi, tro d'moun dann malizé. Isi, mon péi, la vi n'ariv an danzé. Swadizan nou lé Fransé, sèlman kan i aranz azot. Swadizan nou lé Fransé, mé pa mèm élijibilité. Fransé kan i aranz azot. Kréol kan i aranz azot, kréol kan i déranz azot. La tèr nout zansèt kolonizatèr la ni fé la min dési. Potansièl mon péi dan la min gro kapitalis. Solidarité ant nou na pi, sé pou sa banna pou détrui anou. Solidarité ant nou na pi, sé pou sa banna pou diviz anou. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Isi, mon péi, in pé tro d'inégalité. Isi, mon péi, tro demoun dann malizé. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Alon, Floki. Taksi, taks i ogmant mèm, pouvoir d'asha i afébli mèm. La sours mon péi détrui par la koripsion d'in élit o pouvoir. Gra sifi zot pos, salé dos, pans lo pèp apré lo vot. Gra sifi zot pos, salé dos, pans lo pèp apré lo vot. Taksi, taks i ogmant mèm, pouvoir d'asha i afébli mèm. La sours mon péi détrui par la koripsion d'in élit o pouvoir. Gra sifi zot pos, salé dos, pans lo pèp apré lo vot. Gra sifi zot pos, salé dos, pans lo pèp apré lo vot. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Isi, mon péi, in pé tro d'inégalité. Isi, mon péi, tro demoun dann malizé. Isi, mon péi, la fine ariv an danzé. Yes, I know, boy. In gro big up, Pieu Lokal. Mèrsi pou l'invitasion. Yes, I am. N'oubli pa sa nou sort. Koman mèm nou koné ousa nou sava. Tchipa tchipa, mi di aou. Zoizo i fé son ni. Zordi, pou akonpagn amoin, nout kolèktif New Band. Au piano, rythmique soliste. Monsieur Jérémy. Yes, I am. Yes, I am. Du kou, nou anvoy in ti morso pou zot, i apèl Sak Mi Yèm. Yes, I am. Alor, du kou, bin, fo nou pran lo tan fé sak nou yèm. Fo nou pran lo tan é pas lo tan avèk sak nou yèm. Trè inportan osi. É sa, i fo pa nou oubli. La vi sa va tèlman vit. Fo nou profit o maksimom é nou fé sak nou yèm. Yes, I am. Ayo, Salaman, big up. Mésyé Jaja, ben le mic la. Dopi dan marmay, la mizik mi like sa. Formé o platine par Selecta Mada. Partou ousa i sava, i mèt lanbians malad. People i like sa, people i like sa. Ousa ma pran lo mic, sé dan le 7440. Lé son kréol FM, télévizion, mon sound system, malgré lo kou, ma trouv lamour é lamour la. People i like sa, people i like sa. Moin mi fé sak mi yèm. Èske ou fé sak ou yèm? Mi pran lo tan pou sak mi yèm. Pran lo tan pou sak i yèm aou. Moin mi fé sak mi yèm. Èske ou fé sak ou yèm? Mi pran lo tan pou sak mi yèm. Pran lo tan pou sak i yèm aou. Tèlman la valé zis, pa bezoin d'autotune. Par kont, pou sak mi yèm, mi fout gaspiy dan la tune. Kan ou lé mon kont, papa, moin la invant sa. Kalité la vi, moin la pou shanté la. Tèlman la valé zis, pa bezoin d'autotune. Par kont, pou sak mi yèm, mi fout gaspiy dan la tune. Kan ou lé mon kont, papa, moin la invant sa. Kalité la vi, moin la pou shanté la. Moin mi fé sak mi yèm. Èske ou fé sak ou yèm? Mi pran lo tan pou sak mi yèm. Pran lo tan pou sak i yèm aou. Moin mi fé sak mi yèm. Èske ou fé sak ou yèm? Mi pran lo tan pou sak mi yèm. Pran lo tan pou sak i yèm aou. In réèl big up, Vieux Local. In gro big up la teknik son, la teknik kaptasion. Bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. La vi ou mèn, bé lé pa konm lé sienn. Bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. Tout konm la vot, doi pa èt konm la sienn. Kouté, bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. La vi ou mèn, bé lé pa konm lé sienn. Bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. Yes, I am. Bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. La vi ou mèn, bé lé pa konm lé sienn. Bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. Tout konm la vot, doi pa èt konm la sienn. Kouté, brother, sister. Mé de la kaz dépar, ou la zamé dékolé. Na gato pou manzé, mé ou préfèr lé mièt. Ramas mièt dan in zourné ranpli pli d'in kivèt. De larm, de kontan, de jalouzi. Fé koulé la sourir si la vi d'otrui. Pli fasil de sharboné, mé raport pa la moné. Dopi dolo koul si lo pon, ou zamé romarké. Bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. La vi ou mèn, bé lé pa konm lé sienn. Bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. Tout konm la vot, doi pa èt konm la sienn. Kouté, bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. La vi ou mèn, bé lé pa konm lé sienn. Bèk dan dir, plèr pa si pèrsone. Tout konm la vot, doi pa èt konm la sienn. Kouté, kouté. In gran mèrsi, Vieux Local. Yes, I. Alor, navé in ti medley, sak mi yèm, bèk dan dir, parske lé trè inportan. Hein, fo nou fé sa pou sak i yèm anou. É sirtou pou sak nou yèm. Zot lé pa dakor, New Band? Yes, I am. Sé nou ki alé revoir, hein? Yes, I am. Ouh, Lito. Mèrsi. Yéva lo pèp, voilà dan Pir Lokal, lézami, in artis ke nou vien d'aprésié, Lorden Faya. Lorden Faya, lé sérié, Estelle an live alor. Suiv aou an live. É bin, koman ou la fé pou ariv sa ? Koman ou la fé pou fé sa ? Bin, an fèt, bin, kan ma kontak Lucas pou gardé si navé in ti sal, déza, ou té pouré mèt sa an plas. Bin, ma kontak Edgar, yes I. Bin, du kou, bin, Edgar la kontak JC, JC la kontak Judicaël, et cetera. Judicaël la kontak Olivier. É voilà. É in gro big up, Jérémy, bin, li té la osi dopi lo débi, dèk nou la komansé, dèk nou la di nou sa répété. Bin, voilà, mèrsi, mon papa, bin, la mèt amoin an kontak avèk li. In gro big up. Tétin, yes I. In gro big up à Tétin. Tétin, sé son papa. É donk, se jenn-la, i fo ankouraz ali, lézami. I fo alé voir ali, alé tchéké sak li fé, son travay, koman li évoli. Mintnan, lé an live, donk, i aprési é i avans, é i fé plézir an live. Koman i lé ? Banna i ékout aou bien, oubien ? Sé in shanjman radikal, ouais. Bin, ke si bann son, la, mi di aou, avèk vré mizisien. Néna in mésyé i sort Sainte-Rose é zoué èk nou, bin, lé la lo lindi. Kisa i sort Sainte-Rose zoué èk ou la ? Sé i sort Sainte-Rose zoué èk ou. Alor, koman i lé ? Ou sort Sainte-Rose, ou vien suiv group-la ? Bin, mi sort Sainte-Rose tou lé lindi soir, mi désann Saint-Paul pou répété èk banna. Té na lamour mèm. Donk, lo group-la, koman i apèl se group-la ? Mi kroi i apèl New Band. New Band, lézami. Lorden Faya akonpagné de New Band, demoun i sort partou dan lil. Mi kroi sé sa, New Band lé la, lé pa la ? Ah, sé sa mèm. Oh, lé sho alor. Sé sa mèm. Ah, ou Sainte-Rose. Ah, moin, Sainte-Rose. É lo kamarad a koté la, ah, ousa ou sort ou, kèl landroi ? Ah ouais, sé in ti gars de la Saline Néo, voilà, la konèt anou dan lo kartié mèm, dan lo landroi mèm, dan l'Ouest. Pa sort Sainte-Rose konm dé, troi, ouais, mé moin lé zis la mèm, hein. Dan la Saline, mé big up déza tout lé gars de la Saline, tout lé jan laba ki aprési lo son. Ah, ou klavié alor ? Hein ? Dakor, lé zénial. Donk, é kosa ou di si lo group ? Koman ou trouv lé zafèr, lavantir ? É fransman, dopi lo débi, nou na in bon sinbioz avèk tout lo moun. Sé la fami, an fin de kont, sé mèm pa in group, sé la fami, an fin de kont. Nou tout, nou soutien anou ant nou. É voilà, koi, nou na rien a dir. Kan néna in afèr lé pa bon, nou tout i ékout, nou fé nout zafèr, nout kari koman, ouais. Apré, trankil. Sa mèm, super. Vréman, la fizion, la mizik, ékouté, travayé, sa mèm nou vé avansé. Donk, New Band alor. Mé ou na lo t-shirt, mi, ouais. Oh la la, térib, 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 sé bien, sé bien. Donk, é laba, mi oi in not klavié isi. Mé ali isi osi, sort osi, li. Ma domann ali in ti kou, va. Ousa i sort lo frèr ? Oh. Bonjour, mé la Saline mèm, Barrage. Té la Saline la an fors. Oh la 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 la, dé la Saline alor. Ah, ou Barrage. Ah, ou kosa ou fé ? Ali laba. Ah, ou kosa ou fé isi alor, dot rol dan lo group ? Moin, klavié, parèy, é polivalan de li. Sé moitié ritmik, moitié piano, é ouais, nou aranz anou konmsa. Parèy isi pou ou, lé gayar ? É bin, pou rozoinn mon ami, an fin de kont, la, anou, nou la dépas lantant de kamaradri, an fin de kont, lé plis in fami, ouais. La, nou la trouv nout shèf, bin, nou suiv ali. Kisa zot shèf ? Ah, yes I. Bin, pou la Saline, in gro big up pou Paris, pou in gran mizisien la Saline, in gro big up ali, parske li donn la fors é mi kroi bien osi, sé kèlkin de san, de rasine. Donk, gro big up à Paris, lé jan de la Saline, sa nou lé avèk zot. Nou kontinié, té la dèrièr la, té néna in ti rasta. Bin, moin lé kontan, sé in ti frèr rasta, i reprézant bien vréman. Alor, aou, koman ou apèl lo frèr ? Moin, mi apèl Edgar Yafar, donk, mi sort Villèle, la. É, bin, nou lé regroupé, an fèt, pou lé bann kartié, lé proksimité bann mizisien. Sa fé pa mal d'ané nou fé la mizik, dopi an 98 avèk Claude. Apré, bin, in bo zour, li la di amoin koman li shèrsh dé mizisien, kouzin, la pran in moiyin. invit dot mizisien pou form le group. Bin, apré, tout la été kréé rapidman, an fèt. Mé la, konm ma bien konpri, sé ou le kapitèn ladan, non ? Ah, ou la kri bann até, vien, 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 la, nou fé sa, nou fé sa. Zistoman, li la donn amoin in pé konfians o bor de la mizik. Apré, konm li lé in gar sérié osi, na plis de konfians, in gar sérié. Ouais, ou lé in gar sérié, in rasta sérié. Mé sé bien, ou la gingn form sa, anfin, de ou la gingn ramenn tout le moun, sé sa léspri, éséy de kapté. Épi, fo rod demoun ki kapab fé. Apré, konm i di, la mizik, sé in partaz. Mé mi lé pa in pro, mi lé pa plis ke l'in ou lot. Nou partaz, nou fé sak nou néna dan nout sèrvo. Nou fé sa an koordinasion, voilà. In ti mo, in ti mo, alé, in ti big up pou ki ? Ah, in ti big up pou Didi, mé sé nout pèrkisionis, malérèzman, li la pa gingné, in anpèshman. Nou konpran ali, bin, nou fé in gran big up, Lord and Fire, New Bond. Konmsa, li pans anou, li voi anou dèrièr lékran, voilà. Super, gro big up, Pure Local. La proshèn foi, ou sera la avèk nou, le frèr. Ou sera la avèk nou, parske nora dot ankor de Pure Local. É dèrièr, ah, li mèm tenir le baton dèrièr, gro bout de boi la. Sa, i fo, i bonbard, i bonbard, i bonbard. Donk, alor, le frèr, alor, aou, koman i apèl ? Moi, c'est JC. Ben, c'est le bassiste du groupe, en fait. JC, tann dir, klas, in, JC, le bassiste du groupe. Yes I. Pou pa dir Jean-Claude. Dakor, JC, sé lartis, in, sé le bassiste osi de plin de group, in, nou koné, in, ou la fé out ti shemin. Pa mal de group akonpagné, ben la, Edgar i di, ben, anon, sa, i fé in ti zafèr ansanm pou marmay la, Lord and Fire. Ben, nou la di, ben anon, anon éséyé. In ti kozman. Koman ou trouv le shantèr Lord and Fire ? Koman ou trouv ali ? Ben, déza, sé kèlkin de sérié, kèlkin ki asir, anfin, ki rèspèk sé zangazman, on va dir. É nou suiv ali, donk nou éséy fé mèt lé shoz an plas pou ki avans. Donk moin, mon rol dedan osi, sé pa ke basis, mé sé in pé fé le management, on va dir, sé in pé dé mizisien osi kan i mank, parske nou néna dé mizisien défoi lé absan, i fo ranplasé. Donk le kapitèn, sé ou alor ? Mé té pou rodé, sé ou mèm ? Pa le kapitèn, mé ladzoin. Ladzoin, ladzoin du kapitèn. Ouais, dakor. Ben, lé super, lé gars. I voi in bon antant ladan, lé gayar. É dèrièr la, ou koné bien, i fo bien néna in afèr, i fé kadans anou, i mèt tout droit, é i aprési, i fé pèt le son, sé la batri. É le frèr, aou, kisa i lé dèrièr la batri la, di anou ? Amoin, David, David, le batèr, le batèr. David, le batèr, ki lé super, ki avans dan le group, banna lé formé. Konm mi vien d'arivé, moin lé tou nouvo, mé, ben voilà, la, mi dékouv in shouèt group, an fin de kont. Bravo, New Band, nou invit tout. Ben, lé gayar, ben, ou lé bienvenu dedan, in. Moin mèm, mi akèy aou dedan, dan Pure Local. Épi dan le group, sé in trè bo son. Lé bon, ben, nou la fé in ti pé le tour, nou la vi tout le moun. Donk, sé se nouvo group la ke nou lé ansanm. Sé nouvo group la ki propoz pou Lord and Fire. Alé oir ali, alé tchéké. La bezoin oir ali an konsèr, lézami. Propoz ali osi de pou ni avoir zoué pou zot. Lord and Fire sera la avèk son group New Band. Lord and Fire, nou fé koman ? Gro big up avèk ton group, 100%. Nou sort sa, ben fon, ben non, i trouv aou, in, parèy, in, sur le rézo, tousa. Di in pé ton... Ben, sur rézo, ouais, Facebook, Insta, é pou lé, koman i apèl sa, lé klip vidéo, é desi YouTube. Yes, sa i lé. É in gro big up osi, ben, Lucas, yes, sa, é ingé son i suiv anou partou osi. É in big up osi pou l'ingé son d'aujourd'hui. É, ouais, big up, Judy. É in ti pansé pou anou osi. Yes, I. Bon rétablisman. Yes, I, big up, big up. Big up à tous les mamans, marmay, nou néna in afèr, nou ansanm, Pure Local, sé, nou fé in ti slogan, nou fé Pure Lo, é tout ansanm, kal, lé bon ? Nou éséy sa an mizik, Pure Lo. Nou gard bien nout kaméra, nout lékip ansanm la, le son, alé. Pure Lo, kal, Pure Lo, kal. Plan la tèr la, mon frèr. Sa kiltir dan la manièr. É pousé dan rien solé. Sak matin, matin révé. Néna la volonté. Kom nout momon, papa té i fé. Avèk lamour dan kèr. kiltir bio. Pou èt an bone santé, i fo fé lé tou an rien. Kom lépok mizèr. Yeah! La vi si la tèr réyoné. Tousa la shanzé. Kan ou voi produi shimik, néna danzé. Dan plantasion, atansion. Mistèr dan lèr, polision. Lèr nou réspir, na pi de valèr. Pousièr dan nout, i fé pèr. Yeah! Konsomé la kiltir bio. Pou èt an bone santé, i fo fé lé tou an rien. Kom lépok mizèr. Yeah! Konsomé la kiltir bio. Pou èt an bone santé, i fo fé lé tou an rien. Kom lépok mizèr. Yeah! Yes I, big up pou Pié Lokal. Big up pou Lord Fire, New Bones. Yéva, lézami, nou lé ansanm dan Pié Lokal. Nou kontinié touzour a donn azot la bone vibes. Pié Lokal, mi di azot, mi rapèl azot, sé vréman in émision kiltirèl. Nou éséy mèt nout fors ansanm, nou éséy mèt nout talan pou fé avans nout péi. Nou lé touzour la dan le, on va dir, dan kèr nout péi zordi, é nou akèy ankor dot artis. Zot la dékouv Lord Fire, in jenn marmay de Sin-Ziloi, é li la amenn son lékip avèk li. É banna lé la osi, banna i akonpagn anou vréman zordi, sé le New Born, sa mèm mèm, non ? Alor, fé in kou, New Born lé la, lé pa la ? New Born lé la, é New Born, nou akèy in artis, Tikaf. Tikaf, koman i lé ? Superbe, gayar, gayar, gayar mèm. Moin lé bien. É moin lé kontan, bin, d'èt avèk zot, lé gars. Hé, hé ! Tout de suite, lézami, Tikaf an live avèk zot, akonpagné par New Born. Sa sé pur lokal, sa. Pur lokal, pur lokal. Yéba, lézami, tout de suite avèk Tikaf. vandredi. Ou la pas la kaz lo frèr. É nou dé ou la kozé dési in projé. D'in vandredi, ou la pas la kaz lo frèr. É nou dé ou la kozé dési in projé. O té mon moitié, toué la kit amoin. O sa i fé mal amoin, oui, ti mank amoin. O té mon moitié, toué la kit amoin. O sa i fé mal amoin, oui, ti mank amoin. Ke le 12 janvié, nou la fé in ti kaba ansanm. Ou lété touzour vivan. Nou la pas in bo moman, mé tousa lété gadian. Ke le 12 janvié, nou la fé in ti kaba ansanm. Ou lété touzour vivan. Nou la pas in bo moman, mé tousa lété gadian. O té mon moitié, toué la kit amoin. O sa i fé mal amoin, oui, ti mank amoin. O té mon moitié, toué la kit amoin. O sa i fé mal amoin, oui, ti mank amoin. Ke le 12 janvié, nou la fé in ti kaba ansanm. Ou lété touzour vivan. Nou la pas in bo moman, mé tousa lété gadian. Ke le 12 janvié, nou la fé in ti kaba ansanm. Ou lété touzour vivan. Nou la pas in bo moman, mé tousa lété gadian. O té mon moitié, toué la kit amoin. O sa i fé mal amoin, oui, ti mank amoin. O té mon moitié, toué la kit amoin. O sa i fé mal amoin, oui, ti mal amoin. Mèrsi. Anvoyé, doné, alé, largé. Moin mèm ti kaf troi mar, mi abit dan kartié la. Donk, kan sé mon doté, lès azot kozé. Moin mèm ti kaf troi mar, mi abit dan kartié la. Donk, kan sé mon doté, lès azot kozé. Lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang, la poin lo zo. Lès azot kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. La lang la poin lo zo, lès azot kozé. Bien fé sak moin mi fé, si lo zour zot va gingn fé. Si zot va gingn fé, nora pi la di la fé. Bien fé sak moin mi fé, si lo zour zot va gingn fé. É si zot va gingn fé, nora pi la di la fé. É lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang la poin lo zo. Lès azot kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang la poin lo zo. Lès azot kozé. Moin mèm ti kaf troi mar, mi abit dan kartié la. Mé de mon kor sé mon doté, lès azot kozé. Moin mèm ti kaf troi mar, mi abit dan kartié la. Mé de mon kor sé mon doté, lès azot kozé. Lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang la poin lo zo. Lès azot kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang la poin lo zo. Lès azot kozé. Bien fé sak moin mi fé, si lo zour zot va gingn fé. É si zot va gingn fé, nora pi la di la fé. Bien fé sak moin mi fé, si lo zour zot va gingn fé. É si zot va gingn fé, nora pi la di la fé. Kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang èl aprann lo zo. Lès azot kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. La lang la pran lo zo, lès azot kozé. Mé la lang la pran lo zo, lès azot kozé. Yé hé ! Lot dèrièr. Mèrsi. Mé na 2 zan de sa, moin la gingn in sirpriz avèk mon garson Kevin. Li di amoin konmsa, ala mi sava. Mi réponn ali, ousa ti sava ? Mi di, mon garson, sé ou té vé alé ? Mé sé pa papa la mèt aou déor. Mi di, mon garson, ton kaz lé touzour la. Mé sé pa papa la mèt aou déor. Mon kèr la grosi, mon larm la koulé. Mi di, mon garson, pou ékoué ti sava ? Mon kèr la grosi é mon larm la koulé. Mi di, mon garson, i vo myé ti rès la mèm. Mi di, mon garson, sé ou té vé alé ? Mé sé pa papa la mèt aou déor. Hé ! Mi di, mon garson, ton kaz lé touzour la. Mé la port sera ouvèr. Ton shanm lé touzour la. Kozé ! Mi di, mon garson, ton kaz lé touzour la. Mé sé pa papa la mèt aou déor. Mi di, mon garson, sé ou té vé alé ? Mé sé pa papa la mèt aou déor. Mon kèr la grosi, mon larm la koulé. Mi di, mon garson, pou ékoué ti sava ? Mon kèr la grosi é mon larm la koulé. Mi di, mon garson, i vo myé ti rès la mèm. Mi di, mon garson, ton kaz lé touzour la. Mé sé pa papa la mèt aou déor. Mi di, mon garson, ton kaz lé touzour la. Mé sé pa papa la mèt aou déor. Yé, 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 Ti Kaf dan la plas. Mèrsi, mèrsi. Yé va, lézami, nou lé avèk Ti Kaf. Ti Kaf, bienvenu dan Pié Lokal, mon ami. Mèrsi. Kontan d'akèy aou dan Pié Lokal. Mèrsi, mèrsi. É ou donk, ou lé in marmay i sort Troi-Mar. Troi-Mar, oui, mi lé né Troi-Mar, donk voilà, bin, si zot i vé rakont in ti pé avan, pétèt mi koup aou, mi koné pa, mi pé rakonté. Mé di anou, di anou, di anou tout de suit, rakont anou sa. Voilà, bin, donk, moin sé in ti kaf Troi-Mar, mi lé né anlèr la, si Troi-Mar, dan le tan, ou koné, Troi-Mar, sété in Troi-Mar, lété gayar. Moin lavé mon sharèt bèf. Dakor, moin lavé mon sharèt bèf, é té plant zéraniom, tousa, et cetera. É bin, le Troi-Mar, sété in ti vilaz, lété gayar. Mé mintnan, zordi, li la fini an béton. Néna in pakay béton, in pakay, konpran, bin, fé nou fé avèk. Mé sété, mi di, pou lontan, oua lontan la, la vi té konmsa. É sirtou, mi di, mi parl de Ti Kaf. Zot i koné in afèr. Ma komans zoué maloya avèk Gaston. Waro. Gaston Waro, alor. Avèk Gaston. Apré, Daniel la arivé. Dakor. É mi remèrsi osi Ti Maurice, parske sé li la mont amoin The Piqueur. Dakor ? É zordi, moin lé trè fièr de moin, parske sé gras a Bonsoir Bouton la, bin, moin lé kapab de partaz lo grin zadar, moin. Trè bien, mon ami. Voilà. Mé zistoman, zordi, nou vé zistoman, té vé parl, voilà, invit aou pou konèt aou, parske ou la travèrs tousala, ou la koni in pé bann domoun la. É osi, sété ou la fé out ti karyèr. Oui, in ti karyèr. Donk, ou lé shantèr, ou lé zouèr. Shantèr, zouèr, komédi, é komédien. É ou la fine anrozistré in album, tousala, di anou in ti pé, va. In album, i apèl Tanso Dofé, moin la troi séga ke moin la fé, li apèl Lo kèr i plèr, inn i apèl Ti Kaf mon frèr, moin la fé pou mon frèr désédé, mon frèr zimo, in. É lot i apèl Lès kozé, Domoun i koz. Bin, moin, lang dedan, mi di, lès kozé, mèt in lang dedan, in. Dakor, mi konpran. Donk la, é mintnan, on va dir, kosa ou vé, la ou néna in projé la, oubien ou sort in afèr, oubien la ou sé zis, ou vé transmèt sak ou néna ? Bin, moin, lo projé pou moin, sé ke mon transmision de reprann bann ti marmay dan shemin. Bann ti marmay, bin, aprann rien pou fé, zot i vien oir Ti Kaf Troi Mar. É moin, mi donn, bin, mi donn azot dé ti répétision a mon manièr. Mi aprann azot zoué in roulèr, mi aprann azot zoué in kayanm, shanté. Mé gayar, té. Gratuit, mi mèt pa azot larzan, in, zot i vien. Konmsa, bann marmay la, demin, i vien gran. Ou èd bann marmay la. Oui. Ou fé in kont èk zot, ou éséy mèt la min avèk, koman. Tout à fait. Voilà, bien sûr. Mé lé bien sa. Voilà. É aparaman, banna, mi pans ke i paré ou fé téat osi. Fé di téat. Ou okip osi, oui, ou yèm zoué osi sur les planches. Mi yèm zoué, ouais, oui. Ou gingn di anou dé ti mo la-dsi ? Mé ékout, moin, mi fé di téat avèk Zazou, in, donk mi fé in gro koukou kanmèm, in. É donk, o Gran Boi, nou la fé in piès avèk Bèl Bèl osi. Donk, nou la fé sa su Sin-Pièr. Oui, Bèl Bèl, Bèl Bèl, koman ankor, Flambola. Flambola, lo group Flambola. Yes. Mi fé zot in ti, yes. Sé lé jenn osi, mé banna lé la osi dan la plas. Voilà. É sirtou, sé bann gars la, bann Flambola, Bèl Bèl, ki di, mèm Voyazèr, mèm Difmèn, sé bann marmay ki la grandi èk moin, dan maloya, mi té amenn azot shé Firmin Viry pou zoué, in. Dakor. É zordi, moin lé fièr de oir azot, é bin, réisi de grinpé. Mé sa, an tou ka, Pure Local lé trè kontan de, bin, kolabor avèk ou. Dayèr, ou sra invité si dot plato. Nou va, parske ou néna in voi, ou néna in voi lé gayar, i rapèl in pé bann vié shantèr lontan la. Ah, fé plézir. Oui, té, bin, gayar. Ou gingn larg in ti zafèr pou nou la, in ti shanté pou nou la. Bien sûr. Anvoy, Dada. Mi larg isi, sé pou la mine, mi larg, in. Moin mèm, Ti Kaf Troi Mar, mi abit dan kartié la. Domoun koz su mon do té, lès azot kozé. Vien fé sak moin mi fé. Si lo zour zot va gingn fé, é si zot va gingn fé, nora pi la di la fé. Yé, wa, ou antann sa dan marmay, rakont zistoir, i shant konm bann gramoun lontan la. Nou lé kontan d'akèy sèt artis la é suiv ali, li sra touzour avèk zot. Li va ékout son live épi sirtou, bin, rès konèkté, rès konèkté sur Pure Local. Nou sra an lanmansyon pou suiv ali, pou konprann kosa li fé é nou va partaz la mizik ansanm, mon ami. Mèrsi, mon ami, é mèrsi tout le monde, mèrsi lékip, mèrsi le group é mèrsi, nou retrouv anou, na retrouv. Yéva, Pure Local, boum ! Mésyé, madam la sosiété Kriké, sa mèm, an fèt, sa, zot i donn amoin lotorizasyon de rakont mon zistoir. Donk, mi sa rakont azot in zistoir. Moin, mi lé kontan zordi d'èt a Pure Local parske mi san amoin konm la kaz. É sa, koméla, La Rényon, na pi tro d'zandroi konmsa. A shak foi mi ariv kèlkepar, bin, mi san amoin plis étranzé ke a La Rényon. É la, fransman, la, ma la anvi dir, bin, koman lé la kaz, sé le san, banna. Mi pans ke sé le san la amenn amoin tèr la. É donk, Jean-Pascal la di amoin, vien rakont in zistoir. Donk, moin, mi di, mi rakont sé zistoir la, mi koné pa. Mi rakont a in ot, i di amoin, ah, mi koné pa. É an fèt, moin la été inspiré par in mésyé ke moin la rankontré zordi. Li apèl Ti Kaf. Li la shanté, li la bien shanté, in, la mèt lanbians. É moin, moin la ékout ali, moin la ékout son zistoir. É moin la randu amoin kont ke, bin, amoin osi, mi fé parti du tan lontan. Pourtan, kan moun i gard amoin, i di, té, bin, ou lé pa tro, ou lé ankor jenn. Mé mi fé parti du tan lontan. Mé le tan lontan de mé paran, sété déza le tan lontan. É moin, kan moin lété ptit la, moin la grandi Gran Boi, ant la ravine é le bor de mèr. Donk, moin, moin té in ti fi, moin té toultan déor. É mon idé, a shak foi, sété repéré ousa i lé le ti pié d'mang, repéré ousa i lé le pié jirimbèl, kèl sézon ti prune bor d'mèr. É moin, mi té koné tousala. Poukoi ? Parske moin té toultan dan la ravine oubien bor d'mèr. Parske mon pépé té amenn amoin. Mon pépé té amenn amoin, li té tizanèr. Donk, li té soign son bann moun té vien voir ali, é li té amenn amoin rod zèrb a bouk. Li ramenn amoin rod yapana, sa lé bon pou lèstoma. É tousa la fé sak mi lé zordi. É ma granmèr té kas koray pou fé la sho. Sa i égzis pi koméla, sa. Mon granpèr, li té gardien d'fé lizine. Li té travay an 3-8. Kan li té rant la kaz, fransman, mi di azot, li té gri. Parske li té fé pa de fé la, sé étinn. Parske le fé té étinn, té fé le boul, tousa té marsh, bin té marsh pi an fèt. Tout lé turbine, lé boulon, navé pi rien té i tourn. É moin, la, kan ma la rankont Ti Kaf, ma la in gro pansé pou mon papa. Mon papa, li lé né an 38. É le jour sé 8 an, kriké. Le jour sé 8 an, son papa lé mor. É son momon la di ali konmsa, Ti Louis, moin, ou koné, nou lé uit marmay dan la fami, zot lé uit marmay dan la fami. Donk la, néna in pé, i shanj la vi. Aou, Ti Louis, ou va alé fé gardien bèf. Ti Louis i di, té, bin non, té. Mé moin, mi vé pa fé gardien bèf, moin, momon, moin, mi vé alé lékol. In, Ti Louis, la ou la pi rien pou dir, ou la. Ma la di aou konmsa, domin, ou sava fé gardien bèf. Ti Louis i kour bor d'mèr. Le kèr lé gro. Li plèr. Li di, té, bin, moin, mi vé alé lékol, moin. Li di, amoin, Ti Louis, ma la rant lékol 8 èr moin le kar lindi matin, ma la sort 3 èr le mardi. Ti Louis la aksèp son sor. Kan li la dormi aswar la, li lavé in ta d'pansé, di, moin, mi nira pa lékol, té banna, mi sava pa lékol. Ti Louis té tris. É gran matin, 4 èr, kriké. Son momon la ni fé lèv ali, la di, Ti Louis, alé, alon. Néna le mésyé, koman li té apèl ankor, mésyé la ? Nou apèl ali mésyé Noël. Na mésyé Noël, li atann aou la, pou amenn aou labitasion, pou oir koman i fo ou okip out bann bèf. Ti Louis i lèv, banna, moi d'out. Té fé fré, in, navé zis in ti kilot, la parti. É kan li ariv dan la kuizine, son momon té antrin shof kafé dan la grèg, la di, Ti Louis, ma néna in afèr pou ou. É la, son mémé, son momon, la donn ali le bèrtèl son pépé. La di, sa pou ou sa, Ti Louis, sa bèrtèl pépé. Pépé té sava bitasion. Alor sa, sé pou ou. Ti Louis lé kontan. É dan le bèrtèl, banna, èl lavé mèt dé, troi ti bonbon banane é dé, troi ti bégné maniok. Ti Louis la mèt son bèrtèl si son do. La di, zordi, moin lé gardien bèf. Son kèr té lour. Li la trouv mésyé Noël. Mésyé Noël i di, dépèsh aou, le matin ou kroi bèf i atann aou. É donk, zot i mont labitasion. Mésyé Noël i komans prévnir ali pou dir ali konmsa, le matin, avan ke le ti bèf i tèt son momon, i fo ou tir tout le lé, i fo ou tré la momon, konmsa, ou sa aport le pé d'lé lizine. Sa, Ti Louis la konpri. Donk, tou lé matin, li tir le lé, mé li té oubli pa prann in ti pé pou li. Tou lé matin. Parske la, Ti Louis la konpri ke lékol pou li, astèr, sé lékol de la vi. Donk, la, i mont labitasion, é a in moman, i fé la poz pou manzé. É inkroiyab, banna, kan mésyé Kikine la ouv son manzé la, in, le ri té roz. Ti Louis la gard sa, di, mi donn aou in pé si ou vé. Son fanm té viv koté, mi koné pi, an tou ka, té viv pa d'moun isi. Mé zot, zot ri té roz. Ti Louis di li, li manz pa sa. Li manz son ti bégné banane é son ti bégné maniok, é li lé kontan. É la, mésyé Noël i ésplik ali, bon, tout par isi la, sé labitasion. Bon, le bann vash, le bann bèf, i pé manz tèr la. Mé par laba, sé Gran Kanal. Pasé Gran Kanal, ou lé shé in propriétèr é té i plant mayi. Donk, i fo fé atansion. Ti Louis i konpran. É la, in ti bèf i shap. Alor, Ti Louis i kour dèrièr, i kour dèrièr pou trap le ti bèf. É le mésyé Noël i di ali konmsa, bon, bin, on diré k'ou la konpri. Donk, le soir, zot i désann, zot i ramèn le bèf, i fèrm dan lanklo, lé bon. Ti Louis i rant son kaz. Li lé fatigé, mé li lé kontan kanmèm, parske la, li sa fé sa, son travay. Li sa rod in ti pé zèrb pou lapin, in ti pé dolo pou son momon fé kui manzé. Ti Louis lé fatigé, li sa dormi. É la vi Ti Louis i komans zordi. Kriké. É biensir, konm partou, le tan i pas. Zordi, Ti Louis néna 16 an. Ah, Ti Louis, koméla, i koné ousa i lé tout sézon frui La Rényon. I koné ousa i trouv le ti prine, ousa i trouv mang, ousa i trouv, épi la ravine, i koné ousa i trouv shevrèt, li koné alé pésé, li koné tout. Kan li pas dan la ravine, tout demoun i gard ali, parske Ti Louis lé touzour si in bèf. É li avans si son ti bèf, é li sifl. Bann madam trinn lav le linz, i di : « Bonzour Ti Louis. » Tout la bann i koné ali. Ti Louis lé plito éré. Mé se matin-la, li té in pé fatigé. Donk, li la raprosh in pé le bann bèf é li la alonzé koté le gran kanal. Alonzé pou li rès in ti pé alonzé, repran in ti pé lénèrzi. Mé, in, Ti Louis la gingn somèy. É kan li la lévé, konmsi ke la tèr té tranm sou li mèm. Devan li, lavé Mésyé Koko. Mésyé Koko, le gro propriétèr térien. Mi di gro parske li té gro. Li té fé 2 mèt 08 é li té fé plis de 100 kilo. Té in gro mésyé. Propriétèr térien, koi. É donk, li révèy Ti Louis an katastrof. Ti Louis, sa li oi a se moman-la, li oi dé gro, gro narine Mésyé Noël. Non, Mésyé Koko, pardon. Li voi lé dé gro narine Mésyé Noël. La, li la pèr. Li di : « Mon Dié Ségnèr, kosa i sa ariv amoin ? » Mésyé Koko, li di ali konmsa : « É ou lonm ? Sé ou gardien bann bèf la ? » « Oui, sé moin, oui, sé moin. Poukoi, mésyé ? » « Parske figir aou ke pandan ke ou té dor, out bann zanimo la pas koté gran kanal, é zot la manz tout mon bann ti kèr mayi. É la mintnan, konm zot la fine bien manzé, i fodra bien kèlkin i pèy ladision. » É la, Mésyé Koko i gard Ti Louis, i di : « Moin, mi vé konmsa biyé 1000 fran. » Zot i rann azot kont, dé foi biyé 1000 fran, sa i fé 20 000 fran. Ti Louis i koné ke son kaz, larzan la poin. La, koman li sa fé ? Li sipli Mésyé Koko. « É, ma fé atansion, eskiz amoin, sé la promièr foi ki ariv. Donk, i arivra pi. » É, non. Ou lavé ka vèy out zanimo. Ay, ay, ay. La, Ti Louis i koné pi, i di : « Kisa out momon ? Non, kisa out papa ? » « É, mon papa lé mor. » « É kisa out momon ? » « Ben, mon momon, sé Madam Louis. » Bon, li anvoy tout son zouvriyé, li di : « Alé trap Madam Louis, é sa la gard ali la mèm. » Ti Louis i rès asiz, li di : « Non, mon Dié Ségnèr, kèl sos banna i sa manz amoin ? » Kan son momon la arivé, la komans kol dé troi klak dan la tèt Ti Louis, parske li la pa vèy son zanimo. Donk, di kou, li sa oir Mésyé Koko, li di : « Mésyé Koko, ou koné, moin, mon mari lé mor, moin néna uit zanfan, é moin la poin larzan pou pèy aou, mé la, ben, mi koné pa, mé eskiz anou, li lé ankor ti. » « Non, li lé pa ankor ti, li lavé ka vèy son bann zanimo. » Mésyé Koko i démor pa. « Madam Louis, siouplé, Mésyé Koko, mé Madam Louis i plèr. » Mésyé Koko i démor pa. É a in moman, kriké, Mésyé Koko i di : « Lé bon, ma lès se ti zafèr la, i rèspèk pa demoun la. Ma lès ali partir, mé mi vé ke li eskiz ali é ke li anbras mon pié. » Ti Louis la gard le pié Mésyé Koko. Banna, sa té rosanm dé paté kréol. Le zong té konmsa, ant le maron é le zone, konm le paté kréol. Ti Louis i gard sa, li di : « Té, la lé sir, si mi poz mon boush la dsi, mi gingn la maladi. » Ti Louis i di : « Non, mi anbrasra pa Mésyé Koko. » Madam Louis : « Ti Louis, Mésyé Koko lé zanti avèk nou. Ou voi, li lé pré pou lès anou alé. Ti Louis, ou sé in bon marmay. Sinon, mi tap, mé alé anbras Mésyé Koko. » « Non, mi anbrasra pa le pié Mésyé Koko. » É la, li komans énèrvé. Donk, le bann zouvriyé, i sava pou trap Ti Louis, pou oblij ali anbras le pié Mésyé Koko. É la, Ti Louis la sot si son bèf. La di, gard Mésyé Koko, la di, in, ma di aou, tout travay mi pé fé, mé pas pou in mang atèr, zamé. Ti Louis la baz son shomin la desann. Kriké. Tout la desann, kan lo moman la arivé, marmay. Ti Louis la gingn in sak lo kou. Li la pa di rien. Li la ankésé. Dapré li la, Ti Louis la di, moin sé in nonm, moin. Moin sé pa in mang atèr. Li la ankésé. É matin, kan li la lévé, li la nétoiy tout son bann bèf. Li, li lavé sink. Son momon lavé dé. Li la pran son sink bèf, li la parti vann. Ti Louis la vann lo sink bèf. É zot i koné kosa li la ashté ? Oui. Sa, mésyé Tikaf, sa. Li di aou. É a lépok, mon papa té di pa vélo, li té di, a lépok, papa la di anou konmsa, moin la ashté in bisiklèt. La di, moin, Ti Louis, amoin, mi koné pa ousa mi sava arivé, mé mi koné ke la, amoin, mi sa fé lo tour La Rényon. Mésyé, madam la sosiété Kriké. Yéva lé fami, yéva tout le monde, pou lé marmay. Zordi, nou akèy, voilà, in madam ki rakont anou zistoir. Mé mi antann di, i apèl madam Pié d'Boi osi. Donk, sé Marie Faham. Sé bien sa ? Ou pé prézant anou tout de suit kisa ou lé ? Alors, ben, Marie Faham, une conteuse de La Réunion. Moin, mi di une conteuse pays et une conteuse éco-citoyenne parce que mi vé transmèt sak nout zansien la lès anou à travers les histoires, mais mi vé aussi protéger La Réunion en plantant des pieds de bois et en protégeant la biodiversité, tout ça. Donc, c'est pour ça mi apèl Madame Pied de Bois. Dakor. Donk, madam Pié d'Boi, ou yèm pié d'boi, é sé sak ou fé. Donk, zistoir, vien aprésié sak li fé, dékouv sak li fé, marmay, à travers Pié Lokal. Sé osi in moun, ben, i ékri bokou, otris. I fé osi dé liv, i fé osi du téat. Moin la antann ki fé du téat osi, dé piès, pa mal de shoz. Donk, nézit pa, dan Pié Lokal, nou dékouv tout kalité, tout kiltir. Donk, ou di anou in ti pé de parkour. Ah, mon parkour, mi pans ke moin lété in ti pié d'boi dopi toultan. Donk, moin té viv, konm moin té di, ant la ravine é le bor de mèr. Donk, moin té sava toultan dan labitasion é moin té koné ousa lété le bann frui, la sézon sadla, la sézon mang. É kan moin té manz in mang, moin té lans dan lé shan kann pou zot té i pous. Parske moin, moin la touzour voulu planté. É osi, dopi ke moin lé pti, mi rakont zistoir. Parske mon, koman anvi dir, le mésyé la donn amoin lanvi de rakonté, sé Daniel Vabois. É donk, kan moin té pti, moin té rakont zistoir Daniel Vabois, é momon té di amoin, « Hein, arèt rakont zistoir la, ou sé in ti fi, ou, hein. » Donk, du kou, mi di, bon, ma kontinié mon rakont mon bann zistoir, mé ma ékri, é sirtou, mi èm bokou ékrir. É mi pans ke néna dé sizé, ben, ki toush anou for, nou La Rényon, nou kréol. É moin, mi voudré èt sèt voi-la, moin, ki port ke, ben, lé antrin détrui La Rényon, antrin détrui la foré, i rès anou 1% de foré, ousa nou lé, nou, ousa nou lé. É donk, voilà. Sé trè bien, lé super. Nou lé kontan touzour de voir dé jan i angazé pou défann in pé, voilà, tout nout bann foré, nout bann kiltir. É kosa ou an pans de moin ? Nou lé kontan, Pié Lokal, d'akèy aou. Bon, nou la fine akèy pa mal de moun, mé moun rakont zistoir, é konmsa, nou pankor. In moun i yèm pié d'boi. Donk, ou mèm, kosa ou an pans osi de Pié Lokal, in inisiativ konmsa ? Alors, pour moi, Pié Lokal, c'est d'abord un cœur. Un cœur qui bat ensemble. É moin, kan moin la ariv la, franchement, moin na linprésion moin té la kaz. Na lé sourir, na lakèy. É sirtou, néna in koté partaz. Tout la bann i shant ansanm, i éséy pa d'ékraz anou, i akonpagn tout la bann. É sa, mi trouv lé inportan. Si Kèr Lokal i pé rézone asé for pou ke tout le bann La Rényon, le bann Rényoné, i pé rozoinn anou, an fèt. Parske sé in afèr, ben, sé in afèr par nou, pou nou. Donk, si nou vé gard nout idantité kréol é nout prézans a La Rényon, ben, moin, mi di mèrsi Pié Lokal, mèrsi d'avoir akèy amoin, é konm moin sé in ti kafrine an grinn angazé, é ben, moin, mi angaz osi avèk Pié Lokal. Mèrsi bokou. Sé super sa. Nou lé la pou soutenir zistoman tout lé zartis, fé dékouvrir lé zékspérians de shakinn, lé kalité de shakinn ke nou gingn partaz ansanm. É donk, ou i koné ke, bin, ou la fé in asosiasion oubien in prozé ki apèl 5000 pié d'boi. Sé sa. Alor, 5000 pié d'boi, sé in kolektif, an fèt. Sa vé dir ke la poin prézidan, la poin tout, la poin. Mé nou, nout idé, an kréan se kolektif, moin la fé sa, néna 7 an. Lidé, sété de reboizé La Rényon an konsians. Planté dé zandémik, bien sir, dé mélifèr pou lé zabèy, planté dé médisinal pou soign anou, planté de koi manzé. Donk, vréman, o débu, sété sa. É pi apré, fé le lien ant lé siantifik, lé sitoiyin é lé zinstitision pou ke nou tout i éséy de fèr ansanm. Mé lé pa évidan. É fèr viv, nou lé 2600 a pe pré. É moin, mi voudré ke vréman lé jan i rozoign anou, parske la, nou lé pa an dérègleman klimatik, nou lé an irzans klimatik. Donk, si nou vé ke nout Rényon i viv, i fo nou plant in pé de pié d'boi, i fo ke nou nétoiy nout ravine, parske lé ravine, sé le kèr de La Rényon, sé lé vèn de La Rényon. Donk, i fo vréman ke, é bin, rozoign anou, plant in pié d'boi. In marmay i né, plant in pié d'boi. Mi koné pa, ou la anvi de fé in plézir pou in anivèrsèr, fé in ti bout potazé shé out voizin. Éséy vréman de planté o maksimom pou ke tout sak larb i aport anou, dabor loksizèn, ke nou rann ali osi par sak nou fé. É le 5000 pié d'boi, sé vien, plant in pié d'boi avèk nou. É bin, lé gayar, lé gayar. An tou ka, Pié Lokal nou soutien sa. Plant pié d'boi, lézami. Kontinié a, bin, nouri nout lil avèk nout prop natir. Nou sera la ansanm. É donk, ousa i pé trouv azot, si in moun i vé planté, si i vé, voilà, voir in pé sak ou fé osi. Donk, ou donn in kontak, oubien ousa i pé trouv azot ? Alor, moin lé pa tro rézo sosio, sa la, in, parske moin lé poin 2.0 é demi, moin lé du tan lontan. Par kont, moin néna in Facebook é le kolektif néna in Facebook. É mi invit vréman lé jan a rozoinn la paz du kolektif. Nou lé déza 2600, é sa, mi trouv lé gayar parske tout demoun i demann amoin, "Madam Pié d'Boi, ou la fine planté 5000 pié d'boi dopi 7 an ?" Mi di azot, mi kont pi le bann pié d'boi. Moin, mi voudré k'in zour, sur in shantié ou sur in plantasion, nou lé 5000 pèrsone. Donk moin, tan ke zot i vé rozoinn anou é ke le ti group i devien in gran group é ke a larivé nou lé tous ansanm é nou fé la révolision sou lé pié d'boi, alor nou va shanté é dansé. Ok, bin, lapèl lé lansé, lézami. Rozoinn aèl dan se kolektif. Si zot i èm la natir, zot i èm planté, zot i èm, voilà, kontinié a fèr nout foré, nout kiltir. Bin, vien rozoinn Madam Pié d'Boi, nou di sa konmsa mèm, in. Sé bien Madam Pié d'Boi. Marie Faham, ki fé son asosiasion, son kolektif de 5000 pié d'boi. É bin, li lé otris, li fé parl bann pié d'boi la, li ékri dé liv, li fé dé zistoir. Bien kontan d'akèy dan Pié Lokal. Nou rotrouv a la proshèn. É nou èspèr ke lézami i rès konèkté. Alé voir kosa zot i fé. Sé touzour bien de dékouvrir Pié Lokal. Sé in moun i rakont zistoir. I apèl sa koman ? In kontèz, sé sa ? Kontèz oubien rakontèz, alé savoir koman i spas, mé dan Pié Lokal, nou lé konmsa, nou lé pou nou tout. Pié Lokal, sé moin, sé ou, sé nou tout ansanm. Yéba lo pèp, Pié Lokal. Épé ! Salut les amis, donc voilà, zot la aprésié avèk nou lémision Pié Lokal, les amis. Nou lété ansanm, nou la partazé avèk dan kèr nout péi. Mèrsi azot tout. É in bon remèrsiman a tout sak la partisipé de loin ou de pré a sèt émision ke nou mèt ansanm o fur é a mezir, les amis. Nou fé avèk le kèr, nou fé vréman pou fé avans nout péi. Shakinn de son koté. Yéva lo pèp, mèrsi a tout. Nou rotrouv a la proshèn. É oublié pa, sa ma di azot la nouvèl. Rozoinn anou mintnan sur le sit pielokal.re. Pielokal.re, les amis, sé le sit, sé nout sit de Pié Lokal. Donk tout demoun vien rozoinn anou la dsou.